Negosiante merkadu Manleuana preokupa ho fasilidade públiku sira ne'ebé aat. Fasilidade públiku ne'ebé governu konstrui hodi fasilita negosiante sira iha merkadu Manleuana kuaze aat hotu ona. Nune'e negosiante iha merkadu Manleuana preokupa ho fasilidade hanesan hariis-fatin ne'ebé barak mak aat, no mós falta bee moos. Tanba ne'e sira husu ba ministériu relevante atu tau atensaun ba problema ne'e hodi bele konstrui fali fasilidade públiku, liuliu hariis-fatin iha merkadu Manleuana. Daudaun ne'e hariis-fatin la di'ak. Balu iha transporte halai ba nia uma rasik. Balu la iha transporte bá uza merkadu tua nian. Iha agora sira ami atu dehan ke'e rasik, maibé ami forsa la iha. Ami kbiit la iha atu hola simente, hola buat piniku atu tau ba hariis-fatin, ami osan la iha. Agora ami kuru bee dook tebetebes, maibé ami halo ida-ne'ebá para ami kuru bee, besik uitoan para fase ami-nia modo. Ami rasik hela iha merkadu ne'e hanoin dehan governu atu kria buat ne'ebé mak fó mahon ba ami para atu halo ami-nia sasán sira hanesan tau moos netik maka ema seluk, hanesan maluk seluk mai hola para han. Ami arranja ami-nia meza oan sira-ne'e mós, koitadu ami hasai osan rasik. Terpal tebes atu tau mahon hanesan ne'e mós hasai osan rasik, maibé dehan ami halo mahon hanesan ne'e labele. Ami hola payung ida-ne'e, ida kona 10 dolar, tun mai 7 dolar, 8 dolar, maibé nia tohar ohin, aban atu hola ami osan la iha ona. Entaun karik lakohi ami sei han ba loron, mais ou menus ami dada hanesan ne'e, para ne'e mós dehan labele dada mahon. Oinsá loos merkadu ne'e atu fó mahon ba ami. Ne'e mak ha'u hato'o de'it ida-ne'e, ha'u hakarak foka sai para governu sira atu rona ami-nia liafuan. Hariis-fatin sa'e ba hasun mak entupidu tiha, bee la iha, halai ba hariis-fatin laran. Iha merkadu laran hariis-fatin atu só rua de'it mak bele sei funsi. Di'ak ida bee iha, di'ak ida bee la iha, maran loos. Ami hemu tiha Aqua, hemu tiha bee iha Aqua, Aqua mamuk rai hela, kuru rai hela. Bee mak la mai, ami bá hariis-fatin hi'it Aqua ida-ida bá. Hariis-fatin sira-ne'e entupidu hotu, só rua de'it mak sei funsi, mais ne'e macet loos. E ami presiza hanesan seguransa para haree keta problema ruma iha merkadu, tenke tau matan mós ba ami sira fa'an sasán. Se bele Estadu halo netik fatin mahon, mana bele ki'ikoan de'it mós ne'e para ami iha netik mahon ba. Ida-ne'e de'it mak ami husu. Husu ne'e atu hadi'a fatin tanba iha ne'e termasuk be hariis-fatin sira-ne'e mós hanesan jorok. Atu di'ak ne'e la iha. Pois bee, ami iha ne'e, ami lalin ami-nia te'in, ami lorosa'e bá tau iha leten ne'ebá. Depois fo'er, pasiénsia. Depois du'ut laran ida hanesan ne'e, udan mai agora mós paling tama banjir hotu kedas. Ne'e mak ami hakarak tun ne'e, ami hakarak husu ne'e, governu sira tun para hodi haree ho matan, tau matan netik ba ami sira ne'ebé ke vendedores Manleu dehan fa'an iha ne'e merkadu foun ne'e. Antes ne'e vendedór sira iha merkadu Manleuana hato'o ona ba parte relevante, maibé to'o agora seidauk iha resposta. To'o notísia ne'e publika, GMN seidauk halo konfirmasaun ho parte relevante tanba loron feriadu. Lúcio Correia, Santina Simões, GMN.